Ntawm no kuv yuav rov qab los muab ib zaj dab neeg hais pub rau peb sawv daws tau mloog. Zaj dab neeg ntawm no muaj lub npe tias tsis yog kwv tij tiag, koj txhob mus caum tsov, ib tsam luag tsis pab yus. Yog li no, kuv yuav coj caw tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg cov mloog mas thiab tshua los nrog kuv koom kuv zaj dab neeg no mus ib nyuag pliag seb ho yuav tham tau zoo li cas. Thov caw peb sawv daws sib cog los mloog tau. Nyob rau lub caij nyoog thaum uas xyoo 1960 tawm ntawd xwb, lub caij nyoog ntawd ces rab tso kuj tseem hlob hlob kawg nkaus na. Ces kuv yawg lawv kuj yog mus ua tau ib lub, lawv kuj nyob tau lub zos. Lub caij nyoog ntawd ces muaj peb ob tug kwv tij, kuv yawg nkawd ob tug kwv tij thiab. Lawv kuj mus ua tau lub zos ntawd, lawv kuj nyob tau ib zaug coob coob. Tab sis lub zos ntawd yog ib lub zos uas hav zoov loj loj ho muaj tsov tas zog. Ces tsaus ntuj zus xwb ces yeej hnov tsov quaj mlis mlis no mlos puag tim tej. Thaum uas hnov tsov quaj ntawd ces tsis hais leej twg li, aub mas tom tsauj zis ncig qab vaj tsib taug los yog ncig yus tej vaj tej tsev xwb. Ho yog hais tias koj yuav mus pw rau tom xa nav, tom liaj tom teb no ces koj yuav tsum tau mus ua koj lub tsev xov ntoo kom khov kho los yog sab saud los yeej yog xuas ntoo vov xwb thiab mas thiaj li yuav tso siab. Rau qhov lub caij nyoog ntawd ces tsov los coob coob kawg nkaus, ces muaj ib tug tsov loj loj kawg nkaus na, tus tsov ntawd na, tus tsov ntawd mas yog ib tug tsov uas lawv hais tias muaj poj ntxoog nrog. Ces tus tsov ntawd mas niaj hmo los tom lawv cov nyuj cov npua hauv zos lauj. Thaum ntawd ces kuv yawg thiab lawv pab ntawd, lawv ob tug kwv tij ntawd ces lawv kuj hais tias, Ob, yog tus tsov no los tom heev npaum no lawm ces peb yuav tau mus caws phom rau lauj, yog peb tsis caws phom rau ces ntshe yuav muab peb tej tsiaj tej txhu no tom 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 tu noob li lauj. Ces lawv kuj mus caws phom rau los kuj yog nrov los kuj tsis raug. Yog tias tej rab mas nws twb los muab nqaij noj tag twb nrov twb tsis nrov, rau qhov tej rab ntawd nws muaj poj ntxoog los npas tus tsov lawm ces twb los muab tej nqaij noj tag los yeej tsis nrov li. Ces lawv muaj ob rab phom, lawv tias yog phom laus. Rab phom ntawd mas yeej yog phom txwj phom laus tiag tiag lawm, rau qhov lawv yeej kwv kwv los mus ces yeej los ntau txhiab xyoo lawm. Ces lawv thiaj li coj tias, Ob, yog caws rab twg los tsis nrov ces peb yuav tau muab ob rab no coj mus caws lauj. Lawv thiaj li muab ob rab ntawd coj mus caws tus tsov ntawd. Caws ua cas caws nyuam qhuav caws tag, tsaus ntuj zuag hnub liab pliv puag tim npoo ntuj xwb, ua cas sim sim hnov tsov quaj mlaus mlaus no puag tim roob los lauj. Thaum ntawd ces cov neeg ces pw ntsiag tau huv, yeej tsis muaj ib tug hais tias me nyuam yaus los yog ib tug neeg yuav tham li thaum ntawd na. Ces los los txog ntua nrad ces lawv nram qab zog ces muaj ib daim lag zeb, ces hnov los tsuj daim lag zeb no nrov tias dim lawm. Ces lawv tias, Ub, yau tsov los ti nkaus nram qab zog lauj. Ces los los txog ntawd pem toj zog no ces lawv caws phom rau. Ces tus tsov ntawd thiaj los txog ntawd ces los rov qab los noj cov nqaij, los rub kiag txoj sab ces ob rab phom ntawd yeej phom khoom lawm thiab ces tsov poj ntxoog npas los tsis tau. Ces ob rab phom ntawd thiaj nrov ntwg rau tag nrho ces tsuas hnov tus tsov quaj maus ti suav ces ub yau ntsiag zog ces hmo ntawd cov neeg pw ntsiag to ib hmos tsis hnov tus tsov no nyooj lawm. ces pw pw kaj ntug ces lawv thiaj li mus saib, teb cas phoj nrov thiab cas ho raug tsis tuag ces ntshav li vog lawm. Ces muaj ob kwv tij thiab cov neeg zej zog ne, cov neeg zej zog tias, Ub, yog li no mas raug tus tsov no tsis tuag lawm mas peb yuav tsum tau noj tshais tag npaj riam npaj phom lawm, peb yuav tau mus taug. Thaum ntawd ces lawv thiaj li los noj tshais zoj zeeg tag nrho, ces lawv thiaj mus taug. Ces kuv yawg lawv muaj ib tug kwv mas nws yog ib tug kwv dig dig muag tab sis nws yog tus neeg khov kho, ho kuv yawg tus tij laug no mas yog ib tug neeg loj loj ho neeg muaj nqaij, nws tsis dig muag. Ces ob kwv tij ntawd txawm hais tias, pais, tus tij laug khov kho ntawd txawm hais tias, Me kwv, koj dig dig muag ces koj nyob na, es kuv nrog lawv mus taug tsov no. Ces tus kwv txawm hais rau tus tij laug tias, Tij lauj, kuv nrog koj mus thiab lauj, txawm phem thiab zoo los yog kwv tij lauj. Tus tij laug ntawd tias, Es koj niag dig dig muag koj twb tsis pom kev ne, ib tsam thaum tsov tuaj mus li cas ces koj khiav tsis tau. Tij lauj, koj hais ko tsis yog na. Kuv hais rau koj hais tias kuv nrog koj mus kuv ua koj khub thiab, rau qhov neeg zej zog kuj yog neeg zej zog tiag, tab sis thaum es zoo li cas ib tsam lawv khiav lawv tsis pab yus lauj, kwv tij thiaj sib pab lauj. No ces tus tij laug xav xav, tus tij laug tias, Me kwv, yog koj hais li ntawd los mus los mus. Ces tus me kwv ntawd mas nws yeej muaj ib rab ntaj na, ces nws muab kiag nws rab ntaj coj los mus khuam ev kiag rau ntawm xub pwg ces mus lauj. Tus tij laug tuav tes ces nkawd mus lauj, ces lawv cov neeg sib zej zog mus nyob nram qab zog tos. Ces hnub ntawd lawv taug taug ib hnub mus ces tsuas pom ntshav li vog xwb lauj. Taug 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 mus ces mus rau pem tom hav zoov taug tsis cuag, ntshav li vog lawm xwb. Ces lawv thiaj li rov qab los, lawv los noj npaj txhuv npaj ub npaj no thiab lawv thiaj rov qab mus taug hnub thib ob. Taug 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 mus ces hnub thib ob ces mus yuav luag cuag lauj, lawv thiaj rov qab pw lauj. Hmo ntawd ces lawv hais, Peb twb npaj hmo npaj ub npaj txhuv npaj ub no tib si ces peb pw qhov no peb ua lub nkuaj na. Hmo no ces peb pw qhov no ces peb tau ua lub nkuaj las ceem coj los thaiv peb, rau qhov yog peb tsis ua lub nkuaj no ces ib tsam es dab tsov coob coob li ces ntshe peb yuav tsis tso siab. Ces lwm hnub nyuam qhuav liab plis puag tim npoo ntuj thaj tsam li 5 moos ces cov kwv tij sawv daws ib leeg mus txiv tus ntoo coj los thom tsuag tsuag lawm ib lub nkuaj loj loj ces lawv pw hauv. Lawv pw hauv ib hmo mas cov tsov me cov tsov es ntawd mas yeej tsuas hnov phov kig kig kuag kuag ho me me mlaus mlaus ntawm tej xwb. Ces hmo ntawd lawv pw ib hmo kaj ntug, tag kis ces lawv ua tshais noj tsuag tsuag tag nrho ces lawv rov qab mus lauj. Rov qab taug mus txog ntua ntawm tus tsov ces tus tsov tsis tau tuag lauj, ces tus tsov nrov voob tuaj mus ces cov kwv tij neej tsa ntawd ces ntshai ces lawv khiav tag lauj. Ces tus tij laug ntawd ua ntej lauj, nws tus tij laug es peb tus yawg nws ua ntej ces muab nws mos ntho rau hauv lauj. Ces tus tij laug ntawd ces yog ib tug neeg loj loj ho khov kho ces thaum ntawd ces nws tuav rawv lawv ob tug tsov lub caj pas lauj, ces nws tsis pub tus tsov tom lawv nws ces lawv khiav tag ces tshuav tus kwv es dig dig muag ntawd ces tus kwv txawm hais tias, Tij laug, ua cas rau koj lawm? Tus tij laug teb tus kwv tias, Kwv na, tam sim no tsov muab kuv mos lawm, tsov yuav tom kuv, cov neeg zej zog khiav tag lawm. Tam sim no tshuav koj ua kuv kwv xwb, ua no koj xyov kuv yuav ua cas na. No ces tus me kwv no thiaj tias, Tij laug na, yog li zoo no ces ua no, kuv niag dig dig muag thiab tab sis kuv cev tes los mus xuas na, yog tias kuv xuas qhov twg yog tias yog koj no ces koj qhia tias qhov no yog koj ho, yog tias kuv xuas qhov twg yog tsov xwb no ces koj hais tias tus ko yog tsov xwb no ces kuv mam li tua na. Ces tus kws dig dig muag ntawd xuas xuas los txog ntua ntawm tus tsov nraj qaum, xuas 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 laiv ces, Tij laug, qhov no yog dab tsi? Ntawm koj ces yog tsov nraj qaum no na. Ces tus kws thiaj li rho los rab ntaj tib ntag ua nws tsov tus txha nraj qaum dam daws, twb tsis tshab hauv dam daws xwb ces tus tsov feej hlo quaj nrov mlaus no rau ntawd xwb ces tus tsov tom tsis tau lauj. Thaum ntawd rau qhov muab tus tsov txoj leeg tus txha nraj qaum no txias dam ces tus tsov sia tu nrho qhov ntawd lauj ces tus tij thiaj li sawv tsees los ces tus tij tshee ces tus kws ntawd thiaj rau tus tij laug hais tias, Tij laug, pas tas kuv twb hais rau koj ne, kuv twb hais rau koj hais tias tsis yog kwv tij tiag, txhob nrog lawv tuaj raws taug tsov, koj twb tias kuv niag dig dig muag koj es kuv nyob xwb tso, cia koj tuaj mus nrog lawv raws tsov. Kuv twb hais rau koj hais tias tsis yog kwv tij ces yeej tsis ntseeg siab, li cas los kuv tau nrog koj tuaj. Zaum no yeej yog muaj hmoo kawg nkaus kuv nrog koj tuaj na. Yog hais tias kuv tsis nrog koj tuaj ces ntshe tsov twb muab koj tom lawm. Tab sis tsis ua cas, zoo qhov hais tias kuv twb nrog koj tuaj, kuv twb pab tau koj lawm. Li cas los kav liam, wb maj mam lawv qab, txawm tias neeg zej zog khiav mus tag lawm los wb mam li mus. Ces ob kwv tij ntawd mam mam qab los lauj, nkawd los tau peb hnub ces los txog tsev ces cov neeg zej zog ces yeej xav tias, Ob yau, ob niag kwv tij ntawd ces ntshe zaum no ces ntshe tsov muab tom tuag tas lauj. Rau qhov niag kwv los niag dig dig muag ho niag tij los ntshe tsov twb muab mos caij rau sab hauv ces ntshe kawg tuag lauj. Tau peb hnub no diam. Ces lawv yws yws li ntawd ces hnub peb ces nkawd los txog. Nkawd los txog ces nkawd los hais, Ob, nej mas tsis tsim nyog li lauj, peb lam ua kwv tij neej tsa nyob ib zaug xwb. Thaum peb ntsib teeb meem tuaj, nej tsuas huas tau nej kev khiav ces nej khiav los lawm, nej tsis pab kuv. Twb yog zoo muaj kuv tus me kwv dig muag no nrog kuv mus, yog tsis muaj kuv tus me kwv dig muag nrog kuv mus ces tej zaum kuv twb tuag rau tod lawm, es kuv twb los tsis txog lawm. No ces neeg zej zog tias, Es neb niam tua lawv tus tsov ntag, wb muab tua tuag lawm, rau qhov muaj kuv tus kwv no ces kuv tua raws lawv tsov lub caj pas ces tsis pub tsov tom tau kuv ces kuv tua raws khov khov ho kuv tus kwv maj mam xuas xuas los rho tib ntag ua nws tsov nrab qaum tu nrho ces tsov ua siab tuag, wb thiaj li los tau peb hnub no. Ho nej ces kuv hais rau nej tias peb tsis yog kwv tij ces tos kuv tus me kwv hais rau kuv tias tsis yog kwv tij ces kom txhob nrog nej mus raws tsov. Kuv tus me kwv mas thiaj txawj yog ib tug neeg paub siab, thiab nws yog ib tug neeg uas nkag siab tshaj plaws li. Yog li no kuv xav hais tias tom ntej no ntshe yuav muaj tej dab tsov no los los ntshe kuv yuav tsis nrog nej mus lawm, rau qhov nej niag siab phem phem li, nrog nej mus los ntshe nej yuav rov qab muab kuv tso tseg li qub xwb. Es peb ua kwv tij nyob ces ntshe tu siab li no lawm. Nws los txog ces nws los cem cem thiab yws yws li ntawd rau lawv tag ces nws thiaj los txog tsev ces los mus tham tham qhia rau poj niam me nyuam ces poj niam me nyuam tias, Tsis ua cas mas koj txiv, txawm hais tias neeg zej zog tsis tos neb los tsuav twb tau me kwv dig muag no twb tuaj twb nrog koj mus twb pab tau koj los lawm ces zoo kawg nkaus. Es muaj dab tsi los yus tej kwv tij yus tsum sib hlub. Luag twb hais tias tsis yog kwv tij tiag koj txhob sib yaum mus tua taug tsov, thaum koj mus taug tsov ces zoo thaum tsov tsis ua cas rau yus xwb, yog tias tsov ua cas rau yus ces yeej kawg tuag. Yog li no kuv thiaj li los muab kuv zaj neej neeg ntawm no los yog dab neeg ntawm no coj los hais rau saum huab saum cua no. Yog hais tias thaum nej leej twg tau mloog kuv zaj dab neeg no lawm, kuv hais rau nej hais tias tsis yog kwv tij tiag koj txhob mus caum tsov lawm na. Thiab tsis tas li ntawd yeej hais kev ncaj qha tias twb tsis yog hais mus caum tsov xwb, xab maim no yog xab maim tshiab lawm, cov neeg ua lag luam coob coob kawg nkaus. Tsis yog kwv tij ces yus txhob mus nrog luag ua lag luam, thaum es tsis tau tau nyiaj mas luag yuav tsis hais li cas rau yus, tab sis thaum tau nyiaj lawm ces luag tej kwv tij coob coob ces tej zaum luag twb yuav muab yus coj mus txhub qhov nyiaj los kuj muaj thiab. Yog li no peb ua neeg nyob yog tias yus tsis muaj kwv tij ces yus txhob caum luag mus thiaj tsis muaj teeb meem rau yus. Rau qhov yus tsis muaj kwv tij yus mus los yeej tsis zoo dab tsi, yus mus los tej zaum luag twb xav muab yus coj mus tua txiv nyiaj xwb los kuj muaj. Rau qhov tau hais li ntawd, nws yeej pom muaj ntau txheej ntau tis los lawm, es kuv thiaj li tau muab kuv zaj dab neeg ntawm no coj los hais tso rau saum huab saum cua no xwb. Txawm hais tias kuv hais tau qhov twg tsis zoo, qhov twg tsis yog thiab tsis tau raug nej siab los thov nej ho sau ntawv tuaj qhia rau kuv thiab. Kuv mam li sib cog hloov pauv qhia kawm lawm yav tom ntej, kuv mam ua tib zoo hais kom nej thiaj ua tib zoo mloog thiaj li yuav to taub. Yog li no los txog qhov no, caw sawv daws noj qab nyob zoo.